Umongameli Cyril Ramaphosa uphinde wayibethelela into yokuba nabani na owenza ubuqhophololo esiba neepasile zokutya ezilungiselelwe abo bangathathi ntweni uzakujongana nengalo yomthetho.Oku emva kokuba icandelo looKhetshe lisungule uphando kwiphondo laseMntla Koloni olwayamene norhwaphilizo kwiphulo lokunikezelwa ngokutya kwelaphondo. Isebe lophuhliso loluntu kwelaphondo lithi zininzi izikhalazo ezingeniswe kulo luluntu. Kumyalezo ocacileyo amasela azenzela ekutyeni kwabahlelelekileyo akuzukuhlekwa nawo. Isebe lophuhliso loluntu eMntla Koloni libakhuphile ooceba kumsebenzi wokuhanjiswa kokutya kulandela izikhalazo ngobuqhetseba. We are working closely with the Hawks in connection with the manipulation of lists and also the unfair distribution of food parcels, to the extent that Department of Social Development has taken over this entire process by itself, and we have excluded all councillors, all ward committee members. It's a DSD exclusive process, and all information received by the public will be relayed to the investigating unit for further investigations. Abahlali baseKimberley bayakuvuyela ukuba isasa iza kusebenzisa ubuxhaka-xhaka bale mihla ukunikezela inkxaso yokutya, kwaye bathi mawavalelwe amasela abela abantu abahlelelekileyo. It is very heartbreaking because, I mean, as a councillor selling foods for people who are disadvantaged, who are not working, is very unfair. So I will wish that if somebody is caught, a councillor or whoever, in government entities, stealing foods from the poor people, he must be arrested and go to jail. Sekuhanjiswe ipasile zokutya ezingapha kwe-20,000 jikelele iphondo loMntla Koloni ngeli xesha, ukanti kukwamiswe nenombolo yokuxela ubuqhetseba.